am fod ni hanner ffordd drwy'r Steddfod rwan, a hanner ffordd drwy'r 10 darn yma, o'n i'n meddwl swn i'n cymryd y cyfle jyst i esbonio chydig bach. Mae'r 4 darn da ni wedi clywed yn barod wedi ysbrydoli gan fod ar daith yn yr Unol Daleithiau, a mae bob dim sy'n dilyn efo mwy o dylanwad Bethesda a bywyd dan glo. Mae'r darn bach yma yn gwahanu'r ddwy adran ac yn gwahanu 2 fyd hollol wahanol, really. Teitl llawn yr alaw ydy Threnody i'r 73, a mi sgwennis i hi ar ôl teimlo hiraeth mawr wrth weld fy hen fys yn pasio yn y cefndir mewn adroddiad newyddion ar y teledu. A'r bus mewn cwestiwn oedd y 73 sy'n mynd o Oxford Circus i Stoke Newington yng Ngogledd Llundain. Mi oedd yr N73 a fi wedi dod yn gyfeillio'n reit dda erbyn y diwedd, ac oeddwn ni'n treulio lot fawr o amser efo'n gilydd. Ac oedd yn dristwch mawr i fi sylweddoli fod y berthynas yna'n gorfod dod i ben. Felly, os da chi'n ffeindio'ch hunan yn teithio ar y 73 erioed, cofiwch fi ati.